Inkomu. Makhelwane. Hayi, bukule makhelwane. Hayi makhelwane mana hayi kunomdelela makhelwane. Makhelwane talent ikhona. Ya sibuka kunivulavula anilungi phela nami niyorenta la makhelwane. Ka mhaka ya ku siku siku munhu mi ni rhasela ni lwa mamani leswi siku siku ma nasari u tiva leswi mikhukhu leswi ni tshama la kaya kwala ka mukhukhweni la nga khoneni la a ni nasari mara siku siku mani nje mi rhasa u tlhela lwa mamani a swi bela hansi a ni leswaku u rhasela ku tsakisa wena a ni u jamukeli makhelwani leswi ni vulavulaka ntiyiso. Hayi, a ni na nsati manje hi kombela ni yo rhenda nga siku ni ni etleli no yingisela n'winyi siku ni siku. Hayi, a ni yali u yo rhenda mara hi nga rhaselaneni mu twela hina van'wani va ku kala vavasati a ni lexi mikhukhu lexi loko mu ri busy ka n'wina mina ku swi faka swi. Hayi, swi lava ku munhu a endla ku rhandza ka yena mara leswi endlaka na mina swi lavi. Leswi n'wi byela leswaku a swi beli hansi leswaku a rhasa ngiwo va xin'wanani a swi rhandzi. Yo tsaka musi. Na matekela n'wina ha wona ku nkhuku lowu wo swi tiva swa ku se nkhuku leswi ni siku 0 ora ke 0 ora ni yingisela n'wina siku ni siku ni bed wa n'wina loko mi kondzi ku ni ku tseke tseke tseke. Hayi makhelwane, se masati na mi byela swa ku yena ni ri yini hi fanele hi vonisana laha. A ni nge swi koti ku tikhoma na ni tshama laha u tshama laha. A ni ri lexi i mukhuku lexi. Swi nge tirhi leswi. Fanele hi twelana vusiwana hi van'wanyana vavasati. Siku ni siku mina u rhaseriwa u byela nsati wa swi bela hansi makhelwane u byela nsati wa swi bela hansi. U nga ni pushi na na 0 ora nhlamba loko a ni nga etleli no ze ni vula since khale hi tshama xikan'we laha makhelwane. I mpfala lowu musati wa mina etlela na yena mhaka wena. A ni swi tivi makhelwane mara ni kombela ku vona mpulani. A lona. A famba famba u va ku munhu la vangela ku ya mhaka byala la. Ahama. A va phuza na mina. Puxa man. Wa ha ti la nda ku vandla siku rin'wanyana la. Va va gangisi nona.